Nidanga UPC i cih kha sungah a lawp, a cia a lawp, a kizialzialte nam bang ci dih a sensang e maw? Sensang mahmah kha sungah. A tua kim lai pen RCA na omna pen. Tunah RCA pan pusuak nai lo na hi a sia? Pusuak nai lo. Pusuak nai lo. A pusuak nai lo na hi a, a pusuak sawm vet lo na hi a ci. Bang hangin ah, tua banga a tamzawte ai level Tuiphum piangthak nangawnte pusuak ci ni, Asia pai. Ci danin ah, amau i lawpna mun san taktakah pai ven a kha a kipompihna munah nang bang hang pai tuan lo a tua ci mai ni nah, khi khina, khuk dina, Tonu Maria aw cihna phualah hih banga hawtpi khat om thei na hiam cih thu na thusim hong gen dih aw. Khut beng maw, khut beng maw. Khat nei nuam hang ei, khut benna tawh. Hehpihna lianpi tawh ka tawh na mai khat hong piaksak vua le. Siapa pen sia kum bangzah na le aw? Na kum? 33. A lai se. Khut beng dih maw, naupang mahmah ei. Nuam hang ei. 33 maw? Kum maw lo ni. Zi nei khin, ta nei khin maw tua sia? Nei khin ta. Zi nei khin, ta nei khin. Khut beng ni ei. Topa nong zatsak ngiat ei. Maw tua nuam hang ei, khangno mahmah lai ahi banga a zat khakte pen hampha sa ngiat hang ei, angtang mahmah hang ei. Sia tua hi leh mi khempeuh zong i dot pahpah hi ken ah, siapa pen kei bang kha lamah dena ka gen banga Pasian in hong zatsak pen tu laitak kha nasepna sungah speaker-te lakah sang len pen kong sak hi ei. Angtang i ciah i hong dotna hi nah, a thutuam khat a na na sal loh ding cih zong hong thum nuam ung ei maw? Ahih leh tu laitak na omna lian koi teng hiam aw sia? USA hiam, Kawlgam hiam cih ahi zongin ah na pianna tawh. Aw, tu laitak ka omna bel Kawlpi a maw, Kawlpi a piang. Ina kei bel Kawlgam a gospel a pai. Aw. Cik kum a na na paina sia? 2009. 2019. 2019. Tutan om lai. Ka lai sai. Khut beng dih ni, khut beng photphot dih vo, ka lai sai. Tua hi leh sia, bangtan Kawlgam ah na vision ah om lai ning na ngaihsun a? Pasian hong sawltan om ni. Pasian hong sawltan, khut beng ni. Halleluiah. Pasian khazia tawh na sem hi mawk ei siapa na maw. Tua ahih manin ah i siate bel US lam hong leng damdam ven. A gospel dan ci ding i hiam, tanau kawm ci ding hiam, kei leh thutuam la tuamtuam hi in ci-in ah, nang US pana Kawlgam ah tua banga na va pai sena pen na ngaihsutna bang pen in hong lawng a na na pai na hi a sia? Pasian in ah US ah kong sawlna hun ta in ah Kawlgam ah tun kipanin hong zang ning hong ci. Tua hi. Amen. Khut beng ni, khut beng ni. Amen. Tua hi leh Kawlgam ah le US ah i mite dinmun ah na muh dan ah, kha thu lamah US ah pen a human right tawh a bang tawh na om hun sungin ah US leitangah i mite om dan kha thu ah na koici mu a, a dinmun uh? Kha thu ah pen 50% ciang pomsa hi. US ah maw? Tua ci mu hi. I mite i om omna ah pen a thupi pen kha thu ah Pasian i pomna hi. Na pianthak teh, na pianthak ma le na pianthak khit. Siapa pen ka zak dan ah RC pana piangthak le tu dong RC mah om cih khat in zang in ah, ahi zongin ah i dot nop masak in ah tua hi ken ah, i dot nop masak in ah na pianthak ma le na pianthak khit bang na kilamdan diakna khat le nih ahi zongin, thum ahi phial zongin, nong hopsawn theih ding a om dia? Ka pianthak ma ka kilamdang le ka pianthak ka kilamdang bel ka lungsim a hoih lam bekbek a om. A dang e sia. Kei geelna tawh pai nawn loin Pasian geelna bek tawh nungtan pai. A thumna, Lai Siangtho sim lo a om thei lo, thu ngen lo a om thei lo. Amen. Khut beng lai vo, khut beng vo, nang bet vo tua pen. Amen. Ai le Pasian nasepna event ci-in ah na Facebook ah mu ing in sia. Pastor sep ding khawng ahi zongin ah, na lungsim ah a om kha hia? Event mah in vakvak dingin ngaihsunna pastor zong sem dingin ah na lungsim ah a om kha hia? Pasian in bel pastor ding hong sam lo in ah event lam hong sam. Tua ciang Pasian koihna om nuam zaw hi. Khut beng ni. Amen. Thupi ei maw? Topa in ah tu laitakin ah event dingin ah hong sapsak ahih manin ah event dingin ah a om phot hi ing cih thu hi. Tua ahih manin ah sia, Pasian nasem hi ta nai takteh, tu lai-in ah ci-in ah Lai Siangtho sang khawng kikah in, kum 4 course ahi zongin, kha 6 cih khawng ahi zongin, hih Malaysia bang bel kal khat a khat vei cih khawng om in ah, kum 4 te buai khat ngah cihte pawl om in ah, nang Pasian na nasepna dingin ah Lai Siangtho sang kah ding cih na lungsim ah na ngaihsun hiam? Kah kul na sa hiam, kah kul na sa kei hiam cih khat nong dawng thei diam? Tua bel themkhat sau in cin a maw. Kei zong kah sawm, a khatna maw, kah sawm in ah Pasian ka dot tak ciangin Pasian bang tawh hong hopih hiam cih leh, mipilte zang ding leng nang zang lo ding hi hong ci. Tua pen keima mimal pen Pasian in kah kei in ci-a hong sawl. Ahi hangin sawlna a ngahte kah ding. Ken tua hoih sa hi. Khat le khat kibang lo Pasian in hong piak talent le hong koih dan maw. Tua ci mu hi. Tua pen mailam ah zong Lai Siangtho sang kah lo in hih bangin ah semsuak ding hi ing na cihna hi dia sia? Pasian in ah hong sawl khak a leh bel kah ni. Ok, khut beng ni. Halleluiah. Hong dawn dante pen a khial thei lo dingin hong dawng mawk ei. Kha pil i cih tua hi ei maw. Khat lawh cil dan i siapa khat amah zong lawp lua liang kha in ah, na buai khawng uh bel lam kiangah kei le zong tawm kei ning cin. A yang tu lamte degree khawng na ngah gawp, doctor khawng na ngah gawpte Lai Siangtho sang kahkah pawlkhat in nawk kik ek mawk in ah, siapa bang nawk kik theihna om nawn lo hi ta. Hong sawlte hong sawl bangbang ci mawk ahite maw. Tua hi ciangin ah lungdam hang ei. Amen. Ai le a banah khat le nih hong dong lai ni in ah. Khat le nih sang tamzawk le na theisiam in la. Pasian hehpihna tawh kha lamah eite a dingin a kimanna nei ding thu dong leng hong gen ding cih um ih manin ah i dot hi. Kha tawh kisai siapa pen a nasepnate i muh dan hi in ah, thungetna tawh kisai zong hi diak lai in ah, Kha Siangtho nei le nei lo khat pen i telbaih pen nadingin bang pen ahi tam cih khat sia nong gen thei dia? A gamtat kikhel maw, kikhel lo, tua kitel. Khut beng ni. Amen. Halleluiah. Na dak dan uh koi dan ahi? I suan tuak siu cia leo. Kei le a ban pai lai ni, i kisuang ta zongin maw, kingah lo ding hi mawk in ah. Tua le piangthak khat pen, tua bel dena bel Kha Siangtho nei le nei lo maw. Tua bel piangthak ka hi lah ci tek ta, tun hi teng zong khut lamsak leng lam meimai photphot ding uh ahi ve. Ahi hangah siapa in a thugenna khatah Malaysia Zomi bup tu laitakin laktohna om le mi 20 pha diam cin, pastor teng zong 20 val khin ta. 100 kim naih mawk ahi ciang uh a, tongpong na pong peuh a kia ding dan hi ta hel a maw. Inah tua bel amah zong a huampi a genna khat hi in cincin hi. Piangthak taktak khat nuntakna, amah piangthak hi ci-in i gen theih nading bang pen a kician pen tam cih khat sia nang nong gen thei dia? A ut, a kampau, a gamtat, hih teng a kikhel loh phamawh. Amen. Halleluiah. Nak bet vo, khut nak bet vo. Amen. Amen. Lungdam hang ei. Bang hiam cih leh tu lai-in ah i khuahun i a paina ah, kha thu lamah a diakin ah gupkhiatna pen nasia takin ah kigen a, tan thei ngiat lo ding cih, mun khat a ka zak khat bang, ei mite sungah maw, sia minthang mahmah khat hi, a min gen leng i thei gai mawk in, sia man zong kei hong gen hi hong na ci sam in cin. Bang ci hiam cih leh, numei le numei, pasal le pasal a kiteng zong, aman ka piangthak hi ci-a gupna ka ngah hi a cih leh, amah pen a kisik kei zongin a kha vantung tung dinga kisik lo ahih manin a pumpi bel sihna maw, natna maw in ah nawk ding hi. Ci-in ah tua pen, tua ahih leh, same sex marriage i cih, neih kibang kitenna, numei le numei, pasal le pasal cih khawng ahi zong kitenna pen, kisikna om kilkel kei leh piangthak ka hi a cih tawh vantung tung dingin na um a, vantung tung lo dingin nang i Pasian in hong lahna pan, na telna pan, hih bel Pasian nasep ci mai nei, vantung vai ahi zongin ah ei mihing lam pan nang i sanna koi ahi zaw a sia? Pasian in Sodom le Gomorrah pen tua vai tawh kisai susia maw? Noah hun lai zong leitung pen tua vai tawh mah kisai a susia i tak ciang bel Lai Siangtho in leng vangam tungah um ken. Vangam tung lo ding. Numei le numei kiteng maw? A sih dong kisik lo a tua banga a hun tunga sisuak hileh vangam tungah um ken. Aman ka kha muang hi, gupna ka ngah hi, kei kician ing ci hen la, lau kei le le sia. A sungah Jesu nei le tua pana honkhia dih ve. Amen. Khut beng ni ei. Halleluiah. Amen. Bang hangah hih dong ka hiam cihleh Zomite sungah zong mailamah i tuah ding hin. Minam dangten tuak khinta. Australia gam khawng bang, Mangkang gam, Europe gam i cihte khawng bang, amau numei le numei, pasal le pasal a kiteng pawlpi om hi ta. Tua hi ciangah ei ate zong sawt lo ah hong om mai mel zong i theih loh. Tua hi tak ciangah hih pen a theihhuai mahmah hi na. Numei le numei, pasal le pasal kiteng a, kei gupna ngah ing, khamuang ing ci a, amah le amah a kipummuante kei zong tung lo ding hi a ci pawl siapa banga. Tua hi ciah ka san dan uh hong kibang toto pian hi na. Ahi zongin ah tua Topa nasep ci ni. Ka angvan nopte ka angvan, ka it nopte ka it, ka muhdah nopte ka muhdah ci mawk ahih takte tua bel ama thuneihna i nawngkaisakna hi kei in ah, ei lam pan Pasian i sandan tua Sodom le Gomorrah thute tawh i etteh tua pen gencianna hi zaw hi ci. I tel theih din gen nuam hang. Tel thei din Topan thupha hong pia ta hen. Numei le numei khawng a kilunggulh lo ding, pasal le pasal khawng a kilunggulh haihai lo ding Zomite sungah om thutthut ta hi. Tua ciang numei nai le numei dan hi ding, pasal nai le pasal dan ahi thei ding Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. A banah khat dong lai ni aw. Tua hi leh hih bel nang i personal hi pian in ah hong thum ung e. Nang pen na dan i et takte tuiphum sunga lawpte maisen zong hi lo, AG sunga piangthakte maisen zong hi lo in ah, nidanga UPC i cih kha sunga a lawp, a cia a lawp, a kizialzialte nam, bang ci dih, a sensang e maw, sensang mahmah kha sungah. A tua kim lai pen RC ah na omna pen, tuna RC ah pan pusuak nai lo nei a sia. Pusuak. Pusuak nai lo. Pusuak nai lo. A pusuak nai lo na hi a, a pusuak sawm vet lo na hi a, ci a. Tua na lungsim sung thu in cin ah, Kha Siangtho sawl dan thu in cin. Bang hangin ah, tua banga, bang ci ding hi a. A tamzawte ai le bel tuiphum piangthak nangawnte pusuak ci ni. AG a pai. Ci dan in ah, amau i lawpna mun sang taktak ah pai ven a kha a kipompihna mun ah. Nang bang hang pai tuan lo a tua. Ci mai ni in ah, hi hi na, khuk dina, Tonu Maria aw cihna phual ah, hih banga hawtpi khat om thei na hiam cih thu na thusim hong gen dih aw. Khut beng maw, khut beng maw. Tua bel Pasian kha tha tawh i lamsak kei in ah maw. Pasian in ah geelna nei in ka deihna om hi in ah om in hong ci maw. Tua mah bang ka om zawh nang ah Pasian khan khauh tak hong control. Hi in ah, RC ah ka kikhop hang Lai Siangtho tawh kituakte ken zui in ah kituak lote zui se lo. Tua dan. Khut beng ni le, khut beng ni, halleluiah. Tua hi leh sia, piangthak thu um khat ci ni maw. Ko zong RC khawng nei e, in ah amau hong kikhel teh, a pawlpi uh hong nusia in ah hong lut un ah zong sali luh kei uh e maw. Nuclear tawh kigalkap tawh maw. Member sian kicheck pha ing, thong so si kicheck pha cih khawng tawh bang bang ya om ci ni ei maw. Hi in ah, ahi zong in ah, lawki pan a piangthak i pu i pate in ah tua na thuak. Tuiphum pan a na piangthak masate in ah na thuak. Tu lamte RC pan in ah hong kitam pianthak in ah, tuate in zong na na thuak ven ah. Tua hi leh piangthak khat a dingin pawlpi nam tuamtuam om ngei Zomite maw. A kipuak nai lo zong om lai ci lai. Kipuaksa khempeuh UPC, EBC, AG, RC ahi zongin, Seven Day ahi zong, Tuiphum ahi zongin ah, RC ahi zongin ah, tua teng lak pan piangthak sinsen mi khat a dingin koi pawlpi ah om leh ama ding hoih na sa pen hiam aw cih khat nong dawng thei dia sia. Sia Ngaih Lian in hong ci gawp ngeingai na ciat khen la. Nang tung pan thu hoih Zomite in tampi takin en ding um kai ve mailam ah maw hi pen. Tua hi ciangah a tel na thangah nading uh i deihna hi ei. Ken bel a khatna ah amau le amau Pasian thu sungah a picin nai kei leh a pattah thei ding Pasian lam ah maw, tua pawlpi ah lut dingin ah. Amen. Khut beng ni, khut beng ni. Amau le amau a picing hi a le bel tua pawlpi ah om lel leh kei bang hoihsa. Ahih leh hong song theu vai pian phial hiam? Tua bangin ah, a omna a pawlpi sungah ama dingin ah a khantoh nading pawlpi ah om hen. Mate, tuna bang ci nei sia, nang na ngaihsutna ah RC a om, RC a khang, tun RC a piangthak, Inah RC sungah nang i tua na pianthakna pen hong sanpih thei a om hia? Hong sanpih thei zong om, lamdang a sa zong om. Amen. Khut beng ni ei guai, ei hong sang nop mate. Amen. Ka innkuanpihte in zong sang zo mang. Ka pa bang RC sungah mi 200 a uk hi dah maw. Sia 200 a uk. RC sia lian kici a thei lom khol kente. Sia Do pa tawh zong thu kikum zel maw ma. Tua Kawlpi ah maw. Khut beng ni ei. Halleluiah. Tua hi ei. Gamdang mun tampi ah RC i cih sungah kha khanlawhna tunga amau piangthak in worship bawl in amau tua lamnate, lawpnate zang ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah Zomite sungah zong tung thei lo ding kici lopi. Sia Tuai le nang bang Topan hong zang ding hileh tua na vision a om kha hia? RC sung teng lok ling, Topa Lian Khen bang piangthak sak, Bishop pa bang piangthak sak ek ding cih khawng na thungetna om ngei hia? Ka vei pen bang hiam cih leh, ken Jesu ka neih banga mi in a neih ding, tua pen vei ing. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ni guai. A khut bet bek thadah kei vo. Amen. Manpha e. En i neih dana mi in a neih ding deih maw? Ai leh guai, bang bai zong inah i lungdam mahmah inah khat dong lai ni inah, tapidaw thu um piangthak khat a ding a nuntakna ah tampi hih zo le hoih ci ni. A thupi mahmah thungetna tawh, Lai Siangtho simna tawh, Pasian phada lasakna tawh, tua teng thum lak paninah koi pen lian khah kei henla limtakin len hamtang leh cih na deihsak pen nong gen thei dia? A vekin bel hi khin ci ni. Ahi zonginah tua teng lak pan khat a diakin a major subject in a koih ding hi leh. Kha Siangtho cici zui le man ta. Hi lo. Hi lo ci mai ninah. Hi lo ka cih. Tua teng thum paninah khat a teel ding hi leh, koi penah nang bang hi lecin, koi penah gentehna bang Sia Kam Hau bang hi leh, antanga thungetna cih khawng, zana tho-a thungetna cih khawng pen ka zat hi cinah, a letnet pen thungetna hi dan ahi ve. A za pawlkhat pen Lai Siangtho sim ngiat cih hi leuleu. Pawlkhat pen a pai kawm nangawnah Pasian phatphat la sa za, ei worship makaite bang lo e. Ei ate hi teng pan a tun ciang ua lasa pan hi mel a, sai sung ua love song teng ua tha khe baba ngia a ci mel zoi thei le. Tu laitaka la paw teng khawng lungsim ua kiveivei mel zoi thei lo maw. Inah a hianga tua Pasian phatphat nuntakna tawh hi teng thum pan koi pen inah amau a ding manpha ding hi ci na gensak thei tam? Thungetna. Khut beng ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topan ah i siapa hong zatsak inah, tuni inah Zomite a dinginah Pasian a it sia, khang masate, i sia evangelist-te hong thak e pian ta inah, khangthakte sungah Pasian in Sia C.K. Khaite ahi zonginah, Kawlgam paninah hiah siapa, Evan Sia Khai Piang, Pasian inah thupha hong pia hen aw. Amen. Angtang mahmah, lungdam mahmah ung inah, nong sikkhak zong hampha kisa ung e. Pasian inah na maban khempeuh ah hong zang semsem henla, hong muibun semsem inla, kha sungah hong cim semsem inla, Topa na tai tampi hong paipih ngiat ta hen aw. I siapa khutbetna